Allez, que vam cambiar de valea. On va aller du côté de Balaguer. Mais juste avant, je dois prendre une précaution. Se i a balaguerós ena sala? Personne ne vient de Balaguer, du village de... N'i a cap balaguerós? Bon, que va. Alors, je tiens à préciser que, au cas où il y en aurait qui osent pas le dire, hein, je tiens à préciser que c'est une histoire qui vient de Busan. E qu'ei ua istòria qu'aimam plan. Donc, c'est des histoires qu'on raconte un peu partout et on raconte toujours les mêmes, souvent. Et on fait finalement que changer le nom du village. Se vatz en Biròs que son ei d'Antràs, e d'Antràs que cargan tanben. Se vatz ena Val Longa tanben que son ei de Portèth, es Portereses. Alors aussi on raconte beaucoup d'histoires et ceux qui racontent les histoires sur eux, c'est leurs voisins. Alors c'est à Labadère et à Airan qu'on raconte beaucoup d'histoires moqueuses sur les Portereses. Et quand on va du côté de Betchat et dans le Bas-Couserans, c'est plutôt ceux de Barjac. Mès que son tostemps las mèmas istòrias que condan. Alavetz aquiu qu'ei l'istòria dei balaguerós que volián parlar francés. Autrefois, à Balaguer, on ne savait pas parler français ici non plus, d'ailleurs, hein. Èra pertot, hein, le français, c'était une langue étrangère. Et après, on nous a dit, voilà, ben, que cau parlar la lenga de la Republica. Si vous voulez être quelqu'un, cau parlar francés. Cau deishar eth patoès. Bon. Et alors, à Balaguer, ils étaient bien embêtés parce que personne ne parlait français. Mais personne, personne, personne. Moi, je trouve qu'ei ua chança, hein, ara. Totis que parlavan, coma digan, patoès, gascon, occitan, bon, qu'ei parelh. Alors, ils ont décidé quand même, parce qu'on se moquait d'eux, ils ont décidé d'envoyer les trois hommes les plus intelligents de Balaguer. Qu'an hèt ua seleccion aquiu, coma cau, qu'està complicat, que pareish. Mès enfin, qu'an trobat es tres òmes es mès intelligentis, ils ont été désignés pour aller à Toulouse, la capitale, ok, pour aller à Toulouse pour apprendre le français. Donc, eh ben, qu'ei simple, qu'an pres eth camin de hèr aquiu, i avia la Micheline, entrò a Bossens, a Bossens qu'an cambiat de tren e hòp, de cap a Toulouse. Sont arrivés sur une place, j'imagine que c'était la place du Capitole, qu'ac imagini atau, et ils se sont dispersés à plusieurs endroits, e aquiu, escotar, escotar, escotar un monde que parlava. Puis tout d'un coup, il y en a un qui est, le premier balagueró, il est allé voir le second, il a dit : « Eh, eh, escota, escota, ça y est, jo, ça y est, que sai parlar francés ! » Qu'è entenut : « Oui, monsieur. » Waouh, oui, monsieur. Ah, ok, sabes parlar francés. « Eh, jo tanben, jo tanben, jo tanben », il a dit le second, « jo tanben, jo qu'è entenut : pour de l'argent. » Ah, oui, monsieur, pour de l'argent. Ah, que sabem parlar francés, dejà va. Et puis ils sont allés voir le troisième, et le troisième aussi. Lui, il avait entendu « comme de raison ». Bon, e ben, ja va, que sabem parlar francés. Allez, vam béver un còp e hòp, que mo'n tornam de cap a Balaguer. Et puis ils ont repris le train, et puis peut-être qu'ils avaient plus beaucoup d'argent, ils sont descendus à Prat, et à Prat ils ont coupé par le bois, que son passadi peth bòsc, e hòp, de cap a Balaguer, contenti coma tot de hèr véder que sabián parlar francés. Ò, solament, l'endeman, en aqueth bòsc, qu'i trobèren un òme mòrt. I trobèren un homme mort dans ce bois, par où étaient passés les trois balaguerós. Et les gendarmes de Castilhon, ils ont eu vite fait d'apprendre que la veille, eh ben, il y avait trois hommes de Balaguer qui étaient passés à cet endroit. Donc, aquiu, es gendarmes que's prenguen eth shivau e que se'n van aquiu de cap a Balaguer. On leur amène le premier balagueró. Le gendarme lui dit : « C'est vous qui avez tué cet homme ? » E eth aute qu'èra content de hèr véder que sabiá parlar francés, surtout a un representant aquiu de las autoritats. « C'est vous qui avez tué cet homme ? » « Oui, monsieur. » « Et pourquoi vous l'avez tué ? » Aquí qu'èra plan embestiat, eh? Ah, c'est tout ce qu'il savait dire. Alors c'est le second balagueró qui s'est approché. « Pourquoi vous l'avez tué ? » « Pour de l'argent. » Alors le gendarme, il a dit : « Eh bien, vous irez en prison. » Et là, le troisième balagueró, il a dit : « Comme de raison. »